Agus inis ar an lína tá Deirdre Heney, cóirleoir de chuid ina fáil do chlún tarf. A Deirdre fáilte ras go dtí níor FM? Míle buchas Darren. A Deirdre, cai mé cógáirdeachas a rá leat ar dús mar dógur do feartaí Fianna Fáil cúpla seachna go hin ghfuil tú chun seasamh sa chéad olltoghchán eile i gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh. A bhfuil tú ag súil go mór leis an olltoghchán Deirdre? Yeah, tá Meán of rouníthe mar ar a thóir Darren, tá mé ag obair tá mé genmh seár over chun an actus a chur siúl, so tá mé Harbheith sás a bheith mar ar thóir de Fianna Fáil san chéad olltoghchán eile, Ok, agus tuigim nach é siúd a chéad bhfuil tú ag seasamh an olltoghchán ach nóir bhí tú ag canvasáil a gCuan Bhaile Átha Cliath Thuaidh a Deirdre, cad iad na topicí is mó a bhí ag chomh daoine an sin? Well, tá cúpla rudí really tá a got an gur céim te hiíochta bín daoine a gcónaí ag leabhart mar eile sin tá daoine I suppose tá daoine a gcónaí ag leabhart mar eile an méadú ar in Imircha tá siad a gcónaí a leabhart mar eile ar cuasaí i dtachas agus ahrú ar áide sin rud antáfach go a riine comá agus cuasaí sláinte, so na rudí sin really bín siad de gcónaí bín siad de leabhart mar eile ábhracha difriúla ach na hábhar a luí mé an sin. Is iad sin I suppose na hábhar is a hagan sús, go minic tascot. Ok, táis a gom gur bí an chur céim tííochta an áibas mán éireann agus le roinntmhaid blianta nús. A Deirdre, an gapan tú go bhfuil biseach ar bit an ná don sa láthair tííochta nó an gapan tú go méid fáib a gcuin leis an sa láthair ar fear roinnt blianta eile? Well, ar fear roinnt blianta eile is soilm tá lán tííocht ag tacht inis agus okay, godí seo tá aspa tííocht ar fear deaflíonn ach inis tá tííocht ag tacht in éhvíos donamíd agus duscail an ara Dara O'Brien tííocht sosiálta agus affordable rental so tá me dámsásta mar eile sin agus tá lán tííocht ag tacht ach I suppose níl sé ag tacht co-topic agus co-topic agus is a bearlin mar higann tú mé ach tá sé chun a bheith ann ar feadh is dóilm blian nó gá blian as seo amach agus an sin I mo chóran bei sé ní bhéh sé co-práinach an digan tú mé be kind of laidú ar an ggheirtéim in bhórum ar ein nós. Ok. Louis tú question Imircha agus daoine ag ardú an topic. An bhfuil a lán daoine ag ardú é seo Deirdre agus táis gom gcuil an tonna dearthirí charm an planáte sa cúlóg an feidh mór é sin sa cúlóg timpeall an cantar sin san áireamh? Well, look, tá daoine ag leabhart mar eile in Imircha, tá siad 6 bortha mar eile ar rudaí agus is so caiim me sé éist sló. Digan tú mé níl sé fearáilte rála daoine ná bach agus ná bí bortha. So nuair a bhualam le daoine atá bortha mar eile ar nábhar sin éistem lo. Agus tá lán le rá ag daoine is daoine tá siad bortha so caiim mé éiste sló, so is faibé gan dabhas Darren is faibé gan dabhas, Táis gom go tá lán fargach faoi freisin. Ok, a Deirdre rinne mé aglah beirle las an nóirí las muid a theach láin maidir le las anmhethe tá simime ar le a go san ábhar seo nach bhfuil? Oh tá Jenna Milana over Marielle cuasaí cruálacht ar anmhethe
tá sé is rud an táhacht, okay? Is tanisha mar cahirlach don Animal Welfare Oversight Committee córa cachar Bhaile Átha Cliath agus denna Meán ober Marielle I suppose cursi cruálach there anavaha sa chahar, you know. Is even anavaha atá I guess na madri agus couple sa chahar, you know, so it's rud an táhacht okay dumsa agus tagan an ábhar sin suas gomininic Darren na ravíimse ag ober agus ag canvasál timp na háite tá lán daoine tá siad an bortha Marielle an méid cruálacht atá I guess nuair a bhín madri nó chapel in áitina gurba córdóibh gan a bheith an diggin tú so churmalán ober is Jackans an ábhar sin godain. Taisa gom gweil a lán daoine dóibh siúd ar spéisló cuasaí anmhaithe tá lán acu a bhábhar go mbeadh údarás nua in an sort Animal Welfare Authority a mbeadh Giannis gach rud sort ó haimh na policy sin a mbeadh tú a bhábhar sin freisin? Se beg mé tá mé a bhábhar bhhaitlim go mbeadh níos mó airgid curtha isteach in san ábhar sin tá lán daoine san garda síochána tá lán gardaí a bhfuil simacha in san ábhar sin ach níl go mór inistíocht timpeall an ábhar sin so se an Animal Welfare Authority bheadh sé sin go hanamha ar fad san garda síochána agus just is san garda síochána bheadh sé sin go hiontóch, you know. Okay, tá sim go de gursaí gweag ar freisin a Deirdre. Conas tá gáir le cuar le caireach Bhaile Átha Cliath máidir leis na gweag a gapan tú a Deirdre an leighton the show? Yeah, well tá lán ober a dhéanamh ag an córa a gursaí gaeilge tá muidne tar éis I think cúig bliain ó hin bhunaíomar fuchuiste gaeilge on an Arts SPC agus tá lán airge tucha on rialtas don córa chun I suppose chun ober dhéanamh sa Bhaile Átha Cliath chun I suppose muinter Bhaile Átha Cliath a spreaga leirt an gaeilge agus tá tar éis ifeachach gaeilge a bhunú in san córa agus tá agat an cuimhneat nuair a bhí an ir Labhair Darren Mac an bhí crinú langgailach an crinú mísúil bhí sé trí gaeilge an crinú omláán bhí trí bhean a gaeilge agus bhí mar ábalta an crinú sin a chur ar fáil trí bhean a gaeilge tuisc go raibh an ifeachach gaeilge bunithe againn, you know, so tá an rialtas tar éis 300,000 a chóirt do chunar a gaeilge agus de córa cahar Bhaile Átha Cliath agus bhunaíomar Bhaile Átha Cliath le gaeilge. So dá mar rud ag go bhfuil gaeilge sé mar hampla ag duine éigen tá ag obair is siopa nó ag an nóna agsúla is féidir le labhairt leis an ifeachach gaeilge córa cachar Bhaile Átha Cliath agus béis siad ansásta cabhrú le gnónaí agsúla an gaeilge labhairt na gaeilge a spreaga sna gnónaí sin.